Ini mulai batunya. Ini kalau perawatan hariannya seperti apa nih, Mas? Ya, cuma bersihkan tempat-tempatnya, ngasih pakan, terus ulasnya jangkrik, ganti air minum. Makanannya apa aja kalau pagi dikasihnya? Jangkriknya berapa? Itu enggak kebiasaan, enggak hafal ya kita ya. Burung ini sukanya apa itu kita sudah Kira dulu ya, sudah beda-beda ada ya? Ada yang suka jangkrik, ada yang enggak gitu. Oh, ada yang lebih suka krotok, ada yang ngerawat tiap hari, jadi hafal ya, Mas ya? Kandangnya nggak nih, Mas? Nggak apa-apa, silahkan. Ini pasir yang digunakan dari mana nih, Mas? Itu laut itu pasir laut. Oh, ini pasir laut ya? Dan campur sama kulit-kulit kecil itu. Oh, biar dia ngerasa nyaman ya di atas ikannya. Iya. Dengar-dengar nih, Mas, katanya ada murai ekor panjang di sini. Saya boleh lihat nggak nih, Mas? Boleh, silahkan. Itu yang paling panjang itu di sini. Berapa tuh panjangnya ekornya tuh? Yang paling panjang. Kalau kita ngukur di sini tuh bukan dari dalamnya, tapi dari luarnya itu 24,6. Ini ya, Mas? Dari ujungnya itu 26 cm. Dari luar. Iya, kita mantep di sini. Ya, orang-orang biasanya kalau dari sini. Jadi kita dari ujungnya sini. Oh, itu 26 cm dari ujung ya? 24,6. 24,6 cm. Ini yang terpanjang yang ada di sini ya? Memang di sini menernakan murai batu ekor panjang ya? Terpanjang bisa sama yang itu lomba. Khusus untuk lomba dan murai batu ekor panjang ya, di atas 20 cm. Ini juga sama nih, Mas ya, panjang juga ya? Sama yang 21. Kita banyak makan ya? Ambil lagi. Sehat insya Allah ya. Kalau biasanya tak campur sama ini pur. Nah, cuman karena dia dalam sakit ya, jadi pun tak aja ya. Bikin bubur gitu. Udah lagi. Ambil sendiri ambil. Nah, ini ada lagi satu. Ambil. Salah lah, lo contoh ya. Itu kan burung tuh juga apa loh, yang dari burung. Dia hafal gitu ya. Nggak ngerti. Dalam sampun Bu, nggih Bu. Nggih. Oh, biasanya dia nggak mau makan ya kalau lagi sakit ya? Itu suapin mah kita suap entah. Ini udah banyak ini. Oh, dia mangap terus ya? Kalau dia masih mangap berarti masih mangap. Iya. Dapat dikasih yang lain. Yo, kok jatuhin? Dan udah nggak boleh dikasih ini. Bismillah aja. Itu lagi mana? 220 per kilo ya Tante? Itu aja nggak bisa gini Mbak, kotorannya banyak. Tapi kalau ini fotonya termasuk foto bagus. Gede-gede dia. Nah, sudah nggak semangat ya kakinya. Kesulitannya apa sih Tante ngerawat murai batu yang